Geupeugah lé Rasulullah, perjuangan dan kekuatan nyang paleng gét adalah nasihat menasihati, bukan caci maki. Nyan harapan lôn dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Göt jroh adoe, seumoga geulimpah kudrah iradah, beusehat pikeran, beuseulamat iman, beugeulimpah kudrah iradah keu keuluwarga, bék meupisah ngon seujarah Aceh, bék meupisah ngon aneuk peurumoh, beuseulamat donya ngon akhirat. Göt Bang Fadlun, dua boh tanggapan sekaligus. Hai, droe alhamdulillah, kru seumangat, kru tantang. Dan syedara geutanyoe bunoe, Teungku Suryadi, Teungku Suryadi hana teumanyong kan? Dan nyoe kan mandum harapan. Geutanyoe uroe nyoe dak tatanyong that atau hana tatu'oh lé baca situasi kondisi di Aceh uroe nyoe. Kenapa kan? Nyoe kheun bahasa penderitaan bangsa Aceh uroe nyoe kan, bèk ilèe tingkat geutanyoe ureueng biasa. Tanyoe lakèe meu'ah beurai. Malaikat mantong ka mumang di Aceh nyan. Nyan kira apa kah? Nyang keu seutôt uroe nyoe di Aceh. Peue seutôt Indonesia, peue seutôt Aceh Merdeka. Nyoe ka bingong. Kadang na seubahagian, nyoe lakèe meu'ah beurai. Nyoe lôn bri contoh lah. Di pihak ureueng-ureueng nyang gagal lé geukheun geuyue piléh droe geuh peue anggota parlemen nyan kan, bahasa sinan peue anggota DPR. Nyang di luwa kheun parlemen. Keutika gobnyan ka gagal, umpamanya ka beutôi Aceh Merdeka. Ha, meunan cit keutika gobnyan ka jeuet keu bupati atau idrop geuh dalam situasi jabatan bupati ataupun jabatan gubernur idrop, paih watèe idrop lé sipa-i baru geuteupeue sipa-i nyang keujam. Watèe ka geulôb lam 1 kali 2 meter nyang geutoe ék na geupajoh bui na. Beutôi meunan lah kira-kira. Jadi uroe nyoe, peu kheueh memang Allah teungoh geu-ujoe bansa Aceh keutika watèe ka trok peunderitaan nyan, watèe phon dipeumulia lé peunjajah, akhé jih dihina lé peunjajah sampai isak lam peunjara, baru pada saat nyan baru ka sadar di. Dan pakon ureueng sigohlom nyan trok hidayah Allah, dan pakon ureueng nyan watèe ka meudeurita baru trok hidayah. Nyoe kan jeuet keu peurtanyaan barang laén uroe nyoe. Nyoe kan peurtanyaan geutanyoe. Malaikat deungoe ngon mantong geuh. Situasi keuyakinan ureueng Islam di Aceh nyan uroe nyoe, lakèe meu'ah ngon beuraya. Kon lôn peugah mandum munafék. Seubahagian sang karab-karab munafék nah. Nyoe lakèe meu'ah beuraya. Ya. Nyoe sharing deh, oh. Kon tapeugah mandum ureueng munafék. Tapi meunan kheueh sistem peunjajah Indonesia watèe didoktrin ata nyan sehingga ureueng Aceh nyan rab toe-toe munafék meunan nah. Ha, lôn kira uroe nyoe mandum bansa Aceh, supaya bèk jeuet keu dawa, bèk jeuet keu dawa-dawi geutanyoe, nyoe tapeuteupat huköm droe mantong, bèk tapeuteupat huköm gob, bèk tapeugöt sistem gob, bèk tapeukong sistem gob. Maka lôn peugah bunoe, peue mantong nyang geupeulaku lé Teungku Imum, peue mantong nyang geupeulaku lé Teungku Khatib di masjid, peue mantong nyang geupeulaku lé ureueng syik tanyoe, gurèe geutanyoe, teungku geutanyoe, ulama geutanyoe, nyoe peureulèe jamaah di dalam sistem konstitusi dan institusi negara Aceh, kon di dalam situasi dan kondisi di dalam nyang ka lheueh peugöt propaganda-propaganda bansa blah di laôt. Meunan ilèe. Göt jroh Tarzan Rimba, kiban na puah ngon jawaban, nyang na silakan tanyong saboh pasai teuk, meunyoe ka puah tajok keu laén, silakan Tarzan. Göt, terima kasih. Bak lôn bacut teuk. Institusi pemerintah yang paling terkuat inoe di Aceh adalah melalui dari jaroe-jaroe geuchik. Nyoe geuchik trok bak Teungku Imum mandum tundok kepada pusat. Nyoe kiban pendapat. Di kalangan ureueng perjuangan tetap ada sot-sot. Tetapi di kalangan masyarakat, jalur jih na bak Teungku Imum gampông, na bak geuchik gampông, inti jih cok peunayah bak pemerintah. Nyoe hana soe bandum lom dan hana soe peugöt lom. Hana soe pisah lom. Nan sagai pendapat, kiban bak beliau. Göt jroh Bang, sambung langsung Bang Fadlun. Alhamdulillah, semangat luar biasa Teungku Tarzan. Lôn kira Teungku Tarzan nyoe kan beutôi-beutôi geuh fakta dan nyata yang terjadi di lapangan. Maka geutanyoe hana tapungkiri Teungku Tarzan. Bahwa kekuatan pemerintah terakhir di lapisan penjajah nyang na di Aceh uroe nyoe adalah kekuatan jih na bak Teungku Keuchik dan perangkat gampông. Perangkat gampông dan Teungku Keuchik adalah kekuatan pertahanan keuneulheueh bagi penjajah nyang ka jeuet dikuasai, sekalipun ureuëng Aceh nyang keureuja di sinan. Tanyoe hana tanafikan, karena uroe nyoe pakon, nyoe kan, geutanyoe nyoe tauraikan, istilah jih, bukon penjelasan. Tauraikan pakon, zakeuet dan fitrah nyoe geucok lé Teungku Imum, lé Teungku Keuchik nyang geupajoh gaji bak sistem penjajah. Sehingga malah dikelola di kecamatan oleh camat. Karena diteupeue di sinan, di dalam Baitul Mal dan infak sedekah kekuatan Islam dan perjuangan nyan na hak fisabilillah di sinan. Na hak amil, na hak fisabilillah, na hak aneuk yatim dan hak para ureuëng-ureuëng nyang peukheun, inong balée. Hai ureuëng hana lakoe, inong balée dan tentara geutanyoe di sinan. Jadi oleh pihak penasehat agama bagi penjajah baru nyang keu Indonesia di Aceh nyan, dimanfaatkan nyoe kelemahan-kelemahan ureuëng-ureuëng nyang perangkat desa dan gampông nyoe beujeuet dirangkul lé jih dan beujeuet dibina lé jih dan beujeuet kekuatan jih keuneulheueh. Ha, nyoe maka di sinoe keuh peunteng ureuëng Aceh nyoe harôh na keusadaran. Gobnyan geukeureuja keu bansa Aceh, geukeureuja keu neugara Aceh, geukeureuja keu nèk indatu dan peusan-peusan indatu geuh. Atau geukeureuja keu ureuëng jamé, nyan Indonesia nyan jamé nyang takheun bahasa geuh jih. Padahai peunjajah barô kan. Tapi bèk tapeugah bak ureuëng Teungku Keuchik, bèk tapeugah peunjajah, takot teukeujot that keu nyan. Hai, nyan jamé jih kon ureuëng geutanyoe, sistem nyan sistem ladé laôt. Uroe nyoe harôh dan saboh keuwajiban bagi para peujuang Aceh untuk peusadar peurangkat gampông teumasok keuchik untuk geugisa keulayi bak cara-cara indatu geutanyoe, supaya menuju bahwa keusadaran para peurangkat gampông nyan jeuet keu saboh keusadaran nasional Aceh demi keupeuntengan nasional Aceh, kon demi keupeuntengan peunjajah. Lebih kurang lagèe nyan. Assalamualaikum. Bak jinoe takeumbali keu Bang Lopez. Kiban na peurtanyaan Bang Lopez, silakan lanjut. Lhèe boh peurtanyaan edukasi. Warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe lôn teumayang, jak lôn teumayang doa dari ulôn tuan keu ureuëng peujuang Aceh nyang gleh-gleh tameulakèe nibak Allah beubeureukat umu, beurôh lam ibadat, beuseulamat iman donya akhirat. Nyan mantong meunyoe taeu inoe di Aceh, mulai waki lueng sampoe trok bak gubernur mandum awaknyan. 90% ka mandum lam ureuëng tok-tok. Oh nan mantong teurimong gaséh, meunyoe na gasa su lôn, lôn lakèe meu'ah bak ureuëng mandum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Lopez, peurtanyaan, meunyoe nyan, nyan keuluhan. Kon keuluhan, pertanyaan. Nyan, lôn teupeue cit, nyan keuluhan nyang lôn peugah. Meunyoe lôn teumayang, hana lôn teumayang, lôn simak mantong. Tapi lôn até ngon ureuëng peugah, ngon Teungku Abang agak, lôn keunong até, maka jih lôn deungoe mantong aduen Bang dan moderator beuh. Buat jroh. Widuri, silakan Widuri, peue ka na pertanyaan, silakan lanjut Widuri. Widuri. Lanjut ke Bang Amir Syam. Silakan Bang Amir Syam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ilôn hana peurtanyaan lé nyoe tang-tang kan. Cuma ilôn uroe nyoe, nyoe na rakan-rakan sidroe dua dalam room dan di luwa. Ilôn lakèe meu'ah lé lahé batén kan. Karena menyambut pun mantong dalam keadaan uroe raya geutanyoe. Keunan lé sagai. Lé nyan lôn deungoe-deungoe lé hana mupat lom. Dan na Bang Fadlun di dalam, lé nyan, na geumeuceukeut lé Abi nyang merdu bacut masalah geutreun lam room. Ya, meunan. Nyoe kan sebagai pertanyaan cit nyang Bang Fadlun pakon geutreun nyan. Jadi na lihai bak lôn bacut nyang meunan. Nyoe mungkin Bang Fadlun jeuet geujaweueb inoe, geujaweueb, jeuet geujaweueb, geujaweueb. Berikut, nah. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jeuet lanjut sambung langsung, Bang Fadlun. Kiban lakèe meu'ah jeuet geuulang Teungku Amir. Ulang balik, Bang Amir. Ya, jeuet lôn ulang. Karena na meuceukeut Abia barosa lam room Bang Basri. Masalah Abi Lam Pisang dan Abia, termasuk geutreun. Jadi lôn hana that lôn teupeue masalah nyan. Jadi nyang keuh nyoe jeuet neujaweueb keunoe, bang. Jeuet neujaweueb karena talam rum jih kan. Nyang meunan, jeuet neupeutrang dan bak bansa kan, masalah eumpeuk keu gurée, keu gajée keuban nyang maksud Abia. Nyang meunan, Bang Fadlon. Izin adoe host, Iban. Jeuet langsung. Lanjut, lanjut, langsung. Kan seubeutôi jih nyoe lakée meu'ah beurayeuk. Geutanyoe kan meunyoe ka habéh rum idéh, ka keutatôm mandum meunyoe tamé keunoe lagée geupeugah lé adoe Raider meunoe kan nasihat nyan. Kan meunyoe hana ureuëng kiban tapeugah haba, kan meunan? Bék jeuet keu fitnah. Cuman secara umum, keunoe jih. Nyoe kan analisis umum, hana tapeugah keu sidroe-droe ureuëng geutanyoe. Persoalan diskusi pat mantong hon, ateueh nan ureuëng Aceh ka cerita perjuangan, berarti jih nyan ka cinta perjuangan. Tapi ateueh nan ureuëng Aceh hana galak keu perjuangan, tetap dilawan perjuangan. Nyoe kan biasa antara uroe ngon malam, antara kafé ngon Islam, antara Pancasila nyan ngon Islam geutanyoe di Aceh. Nyoe kan hana kan meuteumé tanyan jih. Maka uroe nyoe cara kalon perjuangan dengan cara kalon Pancasila di Aceh nyan beda. Sekalipun uroe nyoe na ureuëng ureuëng droe ipeugah perjuangan, contoh maksud, nyoe lakée meu'ah. Ibeudôh parlok, peu kheueh dari teungku, peu kheueh ureuëng biasa, peu kheueh rakyat jelata, peu kheueh raja, ipeukong sistem parlok, sistem perpolitikan di dalam sistem demokrasi Indonesia. Pasti awaknyan dipeubeutôi droe. Tapi bagi geutanyoe bansa Aceh hana tateurimong, meunyoe geutanyoe meurasa bansa Aceh. Pakon, nyoe bék kon lôn peugah ureuëng, beuh, nyoe global. Ilôn sabab han lôn peudebat ngon ureuëng, han lôn debat ngon ureuëng, meunyoe hana ureuëng jih, sabab bék jeuet keu fitnah. Peukara ureuëng, sistem yang dibangun di Indonesia melalui partai nyan hana jeuet tateurimong oleh bansa Aceh, karena perpartaian nyan galom pernah geupeujak lé nek indatu geutanyoe di dalam Kesultanan Islam Aceh. Dan Aceh nyan adalah Islam, Islam adalah Aceh, sehingga kerukunan Islam Aceh uroe nyoe ka digantoe dengan sistem demokrasi nyang hana tateupat nyan binatang baru nyang teuka u Aceh selama 78 thon. Ketika tacerita perjuangan, na ureuëng nyang hana seunang karena jih hana dipahami nilai-nilai kesucian perjuangan bansa Aceh, sehingga geutem maté, geutem jok darah, geutem jok nyawöng bak geupeutheun syariat Islam. Nyang oleh Wahid dipeugah propaganda contoh jih. Ya, ipeuteubiet hukum positif Islam di Aceh nyang geukheun syariat Islam. Nyan secara ileumèe lôn, ileumèe lôn beuh lakée meu'ah. Nyan geukheun propaganda penjajah Wahid, pakon iji urusan ya peu Islam bansa Aceh nyang ka meuribèe thon ka teudong Islam. Lagèe peumasen ie laôt, urusan ya peumasen ie laôt lôn cit ka masen. Sedangkan Jawa nyan jih raek gara-gara nèk geutanyoe geupeu Islam Jawa nyan. Sementara Jawa nyan thon 2001 Wahid jeuet keu presiden, dia peu Islam ureuëng Aceh secara hukum positif. Nyan is we have to throw away kheun lam bahasa Inggris. Nyan payah taboh nyan trok bubek tateumé kalon ikheun. Arti jih that is garbage ikheun lam bahasa Inggris. Nyan broh nyan. Pakon tujuan Wahid nyoe analisa lôn dan leubeh gét nyoe bri deungoe lé sipa-i nyang nyak carông ni. Ha? Tujuan Wahid nyan supaya neutreuk di Aceh nyan terjadi Islam fundamentalis. Tujuan si Wahid nyan supaya perjuangan Aceh dituduh sebagai Islam radikalis, sehingga dianggap di Aceh nyan na tindakan-tindakan human being nyang hana diterima oleh hukum internasional, ikheun human right internasional atau human being. Ilôn lôn meurunoe hukum human being, na ai kon sombong. Tang lôn rasa kon sombong beuh. Galom na ureuëng Aceh nyang meurunoe hukum human being, ureuëng nyan soe sarjana human being di Aceh? Hana. Nyang na sarjana Jawa dum. Maka jih hana ilawan Jawa karena imeurunoe bak Jawa. Peulom profesor-profesor Jawa kan. Lé rugoe keu bansa Aceh. Lheueh rugoe phon dipeurunoe aneuk-aneuk cucut Aceh nyan dengan sistem karya ilmiah Jawa, peradaban Jawa, peradaban Indonesia. Akhé jih ureuëng Aceh nyang muda-muda nyoe trok hidayah Allah. Karena kebohongan fakta sejarah dan peradaban yang baru nyan, sehingga jeuet keu berontak dalam jiwa dan darah bansa Aceh. Maka lahirlah pemuda-pemuda Aceh, mahasiswa-mahasiswa Aceh yang hidayah Allah nyan trok teuka cukup suci bagi bansa Aceh. Sekalipun dipeungeut tetap deuh kebenaran. Maka uroe nyoe geutanyoe peureulée taevaluasi, taintrospeksi droe teuh, beujeuet tapeugét konsolidasi supaya jeuet tapeugét aksi tapicrok penjajah nyan dan tiku-tiku di Aceh nyan. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gét na, Bang. Mungkin na pertanyaan bak rakan-rakan laén neutulông ataupun bak Reda sendiri, lôn pulang bak Reda. Nyang meunan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Bang Amir Syam, droeneuh pih karena kan ka trép tanyoe hana tameurumpok, dari jiôh lôn lakée meuáh, pat-pat na salah ataupun dosa, kadang na narit nyang hana puas, tajam that lidah dalam berbahasa. Jaroe 10 lôn tuan tadah, lôn harab meuáh bak mandum saudara. Tanyoe baharu mandum na salah, sigoe teuk lôn lakée meuáh bak uroe raya. Jinoe na rakan barô, Bang Al Ghazi. Pun na neusimak meunoe kon yub atau langsung tatuju keu pertanyaan ataupun neudeungoe-deungoe ilée, silakan buka mic Bang Al Ghazi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bansa lôn sayang mandum. Jadi, na lôn simak meunoe bacut kan. Jadi, nyoe na pertanyaan bak Teungku Agam atau bak Teungku Kamlôn tentang peue kiban strategi tanyoe untuk tapoh ideologi demokrasi nyang buatan Amerika atau buatan awak kafé. Ya. Göt jroh Bang Fadlun langsung. Hai phon jroh, alhamdulillah, kru seumangat Teungku Al Ghazali. Mudah-mudahan droeneuh bék teupée jaroe gaki, saban-saban tameudoa ureuëng Aceh nyoe pat mantong beujeuet keu ureuëng Aceh, bék sampai jeuet keu ureuëng siteungoh Aceh, siteungoh Indonesia. Nyoe nyang yo di kangkang lôn nah. Jadi, meunyoe jeuet keu ureuëng Aceh asli, jawaban droeneuh teujaweueb. Meunyoe jeuet keu ureuëng Indonesia asli, jawaban droeneuh pih teujaweueb. Nyang hana teujaweueb apabila siteungoh-siteungoh. Lagée tapeugah bunoe, watée ka keucewa, baru sadar jijeuet keu ureuëng Aceh. Watée ka digilhôi na, watée pun dipeumulia lé peunjajah, watée dihina lé peunjajah, baru sadar jeuet keu ureuëng Aceh. Nyan jawaban politis itu. Nyan jawaban konkret jih, geutanyoe wajéb gisa keu huköm droe. Tunduk dan patuh kepada undang-undang negara Islam Aceh. Aturan Aceh, institusi Aceh, tapeuseulamat Aceh, mulai dari agama, bansa, negara teuh sampai aneuk cucoe teuh bék lé tunyok ngon gaki, bék lé tunyok ngon budi, bék lé dipeuratéb geutanyoe ngon salam Pancasila ikheun. Nyan hana bak nèk geutanyoe, uroe nyoe kana ata nyan. Nyan nyeuna ureuëng Aceh ka peugah-peugah nyan, nyan neusah bak geupinyueng hai. Weh ka ureuëng Pancasila peue ureuëng Aceh? Neutanyong beugöt-göt. Meunyoe Pancasila bék inoe Teungku, keudeh blah deh laôt keudeh bék inoe. Nyan sigohlom neuboh geulawa teurueng. Bék kureueng lakée meuah. Göt Al Ghazi, kiban na puas ngon jawaban, nyang hana, ci silakan jaweueb. Hai, göt jroh silapeh, hai memang lagée nyan untuk jawaban umum kan. Hai, göt puas di, nyang keu sabab meunoe ideologi demokrasi nyan nyang poh daulah Islam atau daulah di khalifah, khilafah nyang di Turki, khilafah terakhir Turki nyang poh ideologi jih bu demokrasi nyan kan. Memang hana teuanggap sepele ideologi demokrasi nyan, sabab nyan nyang poh karakter ureuëng Islam kan. Göt hai, na bak ureuëng laén ada pertanyaan nyang jih lom, lôn simak ilée lom. Jroh, alhamdulillah, bansa lôn seumangat dan inoe talanjutkan keu Bang Rahman, mungkin meunyoe na geudeungoe yub, meunyoe na geudeungoe, ci silakan neubuka mic, meunyoe na neudeungoe langsung keu pertanyaan, silakan. Bék na negative thinking beuh, bék na pribadi, bék na menyudutkan, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saleuem meucén kepada gurée-gurée, teungku-teungku dan rakan-rakan. Meunan cit, nyoe teungoh suasana uroe raya, minal aidin wal faizin, lahir dan batin. Göt, neubi watée siminét 2 minét, untuk tabahas peukara ideologi Aceh Sumatera Merdeka. Mandum nyang na teuingat lôn pernah geupeugah lé Teungku Fadlun, yaitu peukara malaikat. Malaikat ka mumang, nyan ban. Nyoe lôn, nyoe, nyan sangat hana mungkin lagée nyan. Nyan, kiban cara malaikat sampai mumang. Nyoe sangat hana mungkin meunurot lôn. Nyan keuh mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Göt. Langsung ambat lôn. Hai phon ilée lôn lakée meu'ah beurayeuk Teungku Abdurrahman. Kadang kan ketika ureuëng Aceh nyan dianiaya, ketika ureuëng Aceh nyan tersiksa, ketika ureuëng Aceh nyan terzalimi, terzalimi ureuëng Aceh nyan, iteubietlah kalimat-kalimat seubeutôi jih hana patut takheun. Pakon ka iteubiet kalimat nyan? Seubeutôi jih malaikat nyoe bék lé mumang, pane na mumang, malaikat nyan kan peuneujeuet Allah nyang leubeh mulia. Ureuëng nyan kan hana, istilah jih kan hana saban ngon manusia. Tapi pakon iteubiet kalimat lôn lagée nyan. Nyan sidungka keu peunderitaan bansa Aceh terianiaya gara-gara kezaliman yang dilakukan oleh penjajah Indonesia. Sehingga lagée droeneuh kheun keu nyan, oh ma hai, meutuhan mata han jeuet geuteurimong lagée nyoe. Jadi keusan jih uroe nyoe bansa Aceh nyoe terianiaya adoe. Jadi bék neupersoalkan kalimat nyan terputus dari tindakan ureuëng Aceh nyang terianiaya. Jadi nyoe di sinoe na terjadi implikasi, personifikasi bahasa. Kon tapeugah malaikat nyan silap geuh atau mumang geuh. Kon nyan makna jih, maka ureuëng Aceh uroe nyoe bék di ata peuteupat, peukheun sinonim kata-kata, antagonis kata-kata, bahasa-bahasa nyoe peureulée neuterjemahkan ketika bansa Aceh nyan ka menderita. Iteubiet kalimat, lôn nyoe ureuëng menderita Teungku, walaupun tinggai Belanda. Pakon menderita teuh? Karena tanyoe watée taeu kezaliman di Aceh nyan sampai keu pinyueng yah di ikoh. Boh-boh ikoh, itak laba. Kadang-kadang ureuëng Aceh nyang ka teungoh sadar. Meunan keuh adoe meutuah. Jadi bék neupersoalkan nyang hana penting. Nyang penting neupersoalkan pakon penjajah nyan droe dianiaya dan dizalimi sampai trok tujoh keturunan tu uroe nyoe. Hai tujoh keturunan apa kiban na tujoh keturunan? Hai ka 78 thon. Nyoe peureulée neupaham nyoe. Bék neupersoalkan kalimat nyang hingga itimoh, "Oh ma ka geujak peugah keu Teungku, ka peugah." Nyang tapeugah nyan kon pribadi ureuëng, tapi tindakan Teungku uroe nyoe nyang hana dilawan Jawa, contoh. Tindakan na geupeugah droe keu Teungku di dayah, tapi hana geulawan Jawa. Nyan lalée geupeuteupat Fatihah. Kon beumakna, "Oh, mau Fatihah hanjeuet geupeuteupat lé." Nyan dak meudawa. Kon nyan masalah jih. Nyang geukheun nyoe indikator, indikasi nyang teujadi di Aceh, sehingga Teungku dayah hana geulawan Jawa lé. Merupakan, oke lagée nyoe lé, hana ibu mati ini. Banyak berita, berita. Göt Teungku Fadlun, berarti ka neujelaskan, berarti nyang ka sangat jelas. Mungkin na pertanyaan saboh, yaitu buat pembahasan-pembahasan mungkin tadeungoe leubeh kureueng na 2 thon ka. Tapi bak kali nyoe berarti tinggai nyoe tapeubuet keu berarti Teungku Fadlun. Berarti payah piléh berarti pemimpin, yaitu geulantoe wali. Jadi meunyoe kana wali berarti kana nyang peurintah. Nah, ban kana nyang peurintah, berarti kana ureuëng nyang teurimong peurintah, lagée nyan Teungku Fadlun. Yo. Iban, langsung. Beri tanggapan Teungku host. Langsung, langsung. Ayan meunoe adoe, Rahman. Jadi, apapun cerita jih, tanyoe taboh umpama analogi jih meunoe. Ketika tanyoe saboh rombongan tatamong lam masjid, ka pasti di antara jamaah geutanyoe nyang tamong lam masjid nyan harôh na sidroe imum. Meunyoe hana imum, berarti kan hana teutem jamaah keu meunan. Meunan pih lom taberjuang. Masa taberjuang hana institusi, hana konstitusi, hana pemimpin, maka syarat untuk tapeumerdeka nanggroe secara hukum konvensional, hukum umum, geutanyoe phon lé wajéb beuna wilayah. Ya, bék lagée cerita ISIS peugöt perjuangan hana wilayah lagi. Rakyat pih hana jeulaih na tananggroe. Nyoe bék tacerita nyan lah, mungkin sensitif ata nyan. Nyoe lom ya peugah bak droeneuh. Cara tapeumerdeka nanggroe nyan phon harôh na wilayah nyang berdaulat ikheun. Kedaulatan geutanyoe. Keudua harôh na rakyat, keulhèe harôh na peumimpin, keupeuet barô na peungakuan internasional. Nyoe peuet boh syarat nyoe barô dianggap nanggroe. Man tapeugisa teuk bak cuntoh jih Meuseu. Nyoe lôn peutrang nyoe, meunyoe salah jeuet neutegur lôn, ilôn pih kon ka malem that cit. Jadi lôn saban-saban sharing tanyoe. Jadi cuntoh uroe nyoe, kedaulatan wilayah teritorial Palestin dirampok oleh Israel. Hana beda lagée keujadian di Aceh. Sovereign state, kedaulatan negara, sovereign nyan bahasa Inggris. Sovereign state, state nyan nanggroe. Sovereign arti jih kedaulatan. Sovereign state of Aceh itu. Kedaulatan negara Aceh dirampok lé penjajah Indonesia. Ikheun neokolonialisme Indonesia. Ya, deungoe. Meunan cit keujadian di Palestin. Dirampok lé Israel. Jadi, ketika na wilayah nyan diperjuangkan oleh bangsa Aceh untuk menjadi kembali sebagai sovereign state of Aceh, harus mendapatkan kepercayaan internasional. Pakriban cara berjuang jih, harus na wilayah nyang berdaulat, berarti tanyoe harus takuasai lé, walaupun simètè, walaupun siteungoh mètè, nyan sah. Kamoe, walaupun ka icaplok mandum. Hai uroe nyoe nyang icaplok ka ikanto jih jalan itam. Nyan meunyoe na pih hana kan. Nyan ta-eu inoe Gunong Aceh nyan kon kosong mandum kan, beutôi. Jadi hana peue ya, Aceh nyan merdeka seubeutôi jih, nyang hana merdeka bak jaroe teuntra nyang mat budé. Seubeutôi jih laén mandum merdeka bangsa Aceh. Dalam meuseujid nyan uroe Jumat, ka lôn ulang bacut. Uroe Jumat singoh nyoe, singoh peue uroe beutôi? Uroe nyoe uroe Selasa kan. Dua uroe treuk ngon ka Jumat. Meunyoe Teungku Khatib seuluruh Aceh nyang geunyatakan merdeka, ka merdeka Aceh. Jideungoe lé internasional, berarti ureuëng Aceh hana lé geutem ngon sistem Indonesia. Nyang jeuet keu ironis jih, nyang jeuet keu sakét até geutanyoe bangsa Aceh nyang beutôi-beutôi bangsa Aceh, na bijéh Aceh nyang jipeunyata droe Indonesia, nyang jeuet keu lamiet jih, bupati jih, gubunur jih, DPR jih, pungo uroe nyoe lom menteri, ipeubloe tanoh-tanoh, ipeubloe lumoe-lumoe, beujeuet keu lamiet jih. Nyoe hai habéh tapike adoe meutuah. Maka uroe nyoe, Palestin nyan, kana sovereign state jih, kana rakyat jih, kana peumimpin jih, pengakuan internasional pih kana. Peue nyang gohlom na seubeutôi jih, syarat jih kana. Sementara di Aceh uroe nyoe geutanyoe dua boh galak hana lé. Lagée neutanyong bunoe. Lheueh na wilayah, lheueh na rakyat, hana peumimpin geutanyoe karena wali ka habéh umu. Pucuk tertinggi geutanyoe hana lé wali negara. Sedangkan meuntroe Malik nyan wali nanggroe, nyan hana urusan ngon Aceh nyan, wali nanggroe ata ipeuduek Jawa, sistem tunduk dan patuh, geupajoh gaji deh, dan ibi gaji rot blah deh. Oke, nyan hana payah tabahai keu urusan tanyoe. Jadi nyang jeuet keu kekurangan uroe nyoe bangsa Aceh, lheueh hana peumimpin dan hana pengakuan internasional nyang teungoh taberjuang. Sementara Palestin lheueh na wilayah, lheueh na rakyat, lheueh na pengakuan internasional lom, lheueh na peumimpin, na pengakuan internasional, pakon hana lheueh? Nyoe na neupike ureuëng droeneuh, bah lôn peutrang. Karena si penjajah Israel nyan hai tem peulheueh. Pakon Timor Leste dipeulheueh? Karena diakui oleh Habibie almarhum. Pakon Singapura dipeulheueh? Hana prang di Singapura, pakon ka jeuet nanggroe? Karena Tun Abdul Rahman secara sukarela geuhadiahkan pulo nyan jeuet keu negara Singapura. Walaupun Singapura nyan hana asal usul jeuet nanggroe jih, hana peradaban dan beukal gohlom beukah saboh nanggroe. Di Aceh nyan ka meuribée thon ka teudong nanggroe. Tapi na ureuëng Aceh uroe nyoe mantong bangga ipeugah jih ureuëng Indonesia. Nyoe bukon watée di tipeng yub nyoe, nyoe na ié kreh, ié kreh hana geuh nyoe. Nyoe ka lôn kheun bahasa kasa bacut. Kalau lôn kheun tabai jih nyoe, baru respon tipeng na diajak dulu lanjut. Kamu nama ada, sabat na bijéh paléh nyoe diganggu nyang tapeugah keubeunaran geutanyoe. Sabat ka hana tarupah nanggroe ma jih, ka hana tajak u Jawa, hana tarupah nanggroe jih. Kadang ci ié kreh transmigrasi ka rayeuk itamong rata grup nyoe. Pat takheun nyoe. Ilôn meuhana lôn kheun nyoe hana teungeut lôn treuk, bah teungeut lôn that adoe. Ka, na ié kreh hana geuh nyoe. Karena watée tapeugah nyan lé tupèh nanggroe ma jih, hana tacok nanggroe ma jih geutanyoe. Tapeuteumpat nanggroe nèk di geutanyoe, hana taundang ipi jak u Aceh keunan jak meurampok nyan. Ié kreh hana geuh. Leubeh kureueng lakée meu'ah. Ka, ka, Bang, neupeupanyang aju, Bang, neupeupanyang aju, hana masalah lagée meunoe, neupeupanyang aju lé. Ha, bèk ka tanggapi bacut ka jeuet nyan. Neupeupanyang aju lé, nyak muphom nyang awak teupieng nyan. Kan, ka Teungku Fadlun kan nyan ka itakheun ka terkopi. Berarti nyoe na saboh pertanyaan teuk, Teungku Fadlun kan. Arti tanyoe miseue ka tapeuék persoalan-persoalan nyang ka teujadi di Aceh, tapeuék bak mahkamah internasional nyang terkait nyang teurimong peukara nyan. Pertanyaan lôn, ék mungkin awaknyan ibi keumeurdekaan keu bansa Aceh meunan Teungku Fadlun, karena tanyoe istilah jih mayoritas jih agama jih Islam tanyoe kan. Sedangkan awaknyan nyang duek-duek inan kan le nyang non Islam. Apakah mereka bisa ibi keu geutanyoe istilah jih keumeurdekaan meunan Teungku Fadlun? Göt jroh, tanggapan, tiga tanggapan dua boh inoe. Inoe kon karena nyoe tapeumulia jamé Teungku Maulana, Teungku Maulana ka bunoe ka geuék bèk geupike hana teusapa eunteuk. Kiban na Teungku Maulana ci buka mic, meunan peutanyaan neujok droeneuh dua boh, tanggapan tiga dua boh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faidin, terutama lé kepada host nyang that lôn peumulia, lôn Maulana Aceh, kebetulan handphone lôn gadôh baroesa masa lôn jak kunjung gurèe nyang mulia nyoe, Teungku Fadlun di Sepang. Jadi sungguh sangat bahagia até geutanyoe, ureueng nyoe ka geutanyong dengan segala macam. Lôn hana lôn tanyong sapeue soalan kepada Teungku Fadlun, memang nyan doktrin nyang sibeuna daripada Aceh Merdeka. Jadi rasa bahagia lôn bansa Aceh ban sigom donya uroe nyoe wajéb tapeubahagia droe deuh, karena bak uroe baroe di Amerika Serikat teujadi peue nyang geupeugah lé Teungku Fadlun baroekon nyang bahwa ka geumé masalah Aceh deungon bansa asli. Nyang na koneksi ngon Teungku Fajri dan ngon Hanif, silakan neutanyong peurtanyaan bak gobnyan supaya puah até droeneuh, NH ka ijak peujalanan Aceh. Nyoe tapeugah bak publik memang han mungken. Mungken dekat-dekat droeneuh dan Raider kan ureueng saboh letting dan nyang seumu pun. Nyang keuh harapan lôn beujroh-jroh lam seumike masalah bijéh KNI Elba di miyueb nyoe bèk teupeureumeun. Memang cit na nyan kon jinoe kon masalah Rasulullah pun ka na. Hana lôn tanyong soalan sapeue, mita takzim kepada rakan gurèe mandum-mandum. Terima kasih kepada ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keu Teungku Maulana Fikri, saleuem uroe raya nyang that lambong, saleuem rindu lôn tuan kirém, saleuem meucén bak uroe raya. Meu'ah dosa lôn lahé ngon batén, mungken bak uroe laén geutanyoe meurumpok teuma. Silakan Bang Fadlun neujaweueb persoalan nyang geutanyong lé Teungku Rahman nyang terakhir tanyoe. Göt, adoe. Jadi kan lôn peujelas secara hukum. Karena tanyoe meunyoe hana tapeujelas secara hukum, ureueng droen hana meupat dong treuk. Jadi dalam konteks Perserikatan Bangsa-Bangsa, ikheun PBB, ko bahasa Inggris ikheun United Nation. Unit nyan arti jih persatuan, united saja. Nyan unit, unit saboh. Nyan ikheun ka antara unit nyang ini ikheun lah United Nation, nation nyan nanggroe ikheun persatuan bangsa-bangsa. Ada pura ureueng geutanyoe payah tapeujeulaih bak beucek ringek keudeh supaya bèk salah ditafsirkan. Karena bahasa lôn uroe nyoe oleh pihak penjajah dan lantek-antek jih disalah tafsirkan sampai ya peugah lôn kheun keu ureueng Aceh peugah lôn peukafé ureueng nyan kan ka ditamah-tamah supaya nyak jeuet terjadi kekacauan di Aceh nyan sehingga perjuangan Aceh nyoe ya para pejuang Aceh ya peukafé ureueng juga. Nyan uroe nyoe ka dipeugah propaganda lé ie kreh nyang hana meunikah ma Ayub Tutu dikirim dari Pulo Jawa keunoe na. Ngon ie kreh, ie kreh nyang hana göt. Payah tapeugah nyoe, sabab nyan ureueng Aceh. Ie kreh nyan bahasa Aceh, nyoe sperma bahasa kedoktoran. Sperma nyan berasal dari bahasa Yunani kuno. Kampung nyoe. Payah tapeugah dulu keunan. Bèk ya na lôn kheun ie kreh, ie kreh bahasa Aceh. Sperma nyan ata iteubiet lam ata ureueng agam, nyoe ureueng inong ikheun ovum. Ata payah keunan payah tapeujeulaih. Singkat cerita, uroe nyoe propaganda para ie kreh-ie kreh nyan uroe nyoe ka ipancu bansa Aceh. Peukara keumeurdekaan Aceh watèe tadaftarkan atawa watèe tapeugah lobi internasional, hai Teungku Abdurrahman nyang meutuah, hana dipersoalkan agama sinan. Karena Perserikatan Bangsa-Bangsa nyan yang dipersoalkan adalah legalitas status sovereign state saboh bangsa. Contoh, maksudnya, singoh merdeka Aceh berdasarkan ék tapeucrok Jawa nyan atau Indonesia nyan dari Aceh. Geutanyoe meunyoe tadaftar jeuet keu anggota PBB pisah, hana tadaftar pisah, hana meucéh PBB diakui. Nyoe salah cit. Maka contoh maksud, bak thon 91 oleh Sultan Bolkiah, nyoe contoh. Ha, geupeunyata Sultan, peugah Sultan Al-Bolkiah nyan geupeunyata bahwa Brunei Darussalam 100% kafah, Islam kafah, syariat Islam. Dikomplain lé dunia internasional. Hanya ateueh nan negara, bukan ateueh nan PBB. PBB hanya sebatas badan perserikatan untuk menerima administrasi saboh nanggroe nyan apabila iji ingin menjadi anggota. Ikheun member of United Nation bahasa Inggris. Meunyoe singoh, meuteue bahasa kasa, lôn presiden, hana lôn daftar bak PBB pisah. Yang penting tanyoe tajaga nanggroe teuh dan taberlakukan hukum bilateral atau multilateral. Arti jih hubungan nanggroe dengan nanggroe atau hubungan negara dengan banyaknya negara. Jadi ureueng nyoe kan hana geupaham di Aceh nyan, karena nyang ipeurunoe Pancasila, hana ipeurunoe lé tentang kedaulatan, tentang sovereign state, tentang kewibawaan negara, tentang citizen dan population dan everything, ikheun lam bahasa Inggris. Jadi uroe nyoe mandum awak jak sikula bak Jawa nyan jipeugét keu Jawa, supaya ureuëng Aceh bék carông. Maka di dalam pendidikan penjajah gohlom pernah dijajah, dan gohlom pernah aneuk jajahan jipeucarông. Lagée jameun Belanda jipeubangai Jawa 350 thon nah, ka deungoe. Ha, geulepak ngon gaplek taju. Amai ideh hana geulepak, geulepak di Aceh. Deungoe geulepak kan, kon geulepak keu u nyang geulepak nyang dari u ramang-ramang ngon teupông. Meunyoe ideh gaplek kheun watée pajoh bu ceuret di, watée pajoh nyan. Jadi nyoe payah tapeugah nyang muphom. Ureuëng Aceh ka tapajoh meuseukat, ka tapajoh peukarah, ka tapajoh simpan, Jawa nyang pajoh kutée. Payah tapeugah keu nyan. Saban na ureuëng Aceh bék jak seumah ureuëng pajoh kutée. Ha, jadi bahasa Aceh Merdeka memang harôh nyoe payah peugah. Bék keuneuk nenek mangat teungku, tapi deungon ada teungku-teungku uroe teuh meunyoe meutui Aceh mantong ijajah bangsa Belanda droe, jak peugét droe keurajeuen nyan, jak meurampok, jak poh bangsa Aceh. Meunyoe na bijéh Aceh uroe nyoe jak bantu peunjajah berarti bangsa lamiet jih dan bangsa hana marwah. Dan nyan bijéh-bijéh nyan payah peugleh di Aceh. Nampak? Jadi meuwoe deungon peurtanyaan droen teungku. Peukara geutanyoe dibantu hana dibantu, peukara awaknyan kon Islam kon Islam hana urusan deungon sovereign state. Arti jih, saboh nanggroe watée tadaftar nyan hana urusan deungon agama nanggroe nyan, hana urusan deungon religion nanggroe nyan, hana urusan deungon tabiat ataupun karakter saboh nanggroe nyan. Contoh mantong Brunei Darussalam, Palestin, Jazirah Arab, Uni Emirat Arab, mandum Islam hana dipersoalkan ata nyan. Karena nyan menyangkut dengan hak asasi nanggroe nyan dan hak otonomi nanggroe nyan dan hak population ikheun, populasi dan rakyat nanggroe nyan. Meunan adoe meutuah. Meunyoe kureueng nyan, cok lôn bui lôn nyang lôn kirém aturan dasar tameunanggroe di tingkat internasional, karena Aceh adalah warga negara internasional, tapi gohlom na pengakuan. Supaya geutanyoe, supaya bagaih merdeka, ureuëng Aceh harus berjiwa bangsa Aceh, bék berjiwa siteungoh-siteungoh nah. Ha, leubeh kureueng lagée mah. Assalamualaikum. Göt, Teungku, lôn ka teukopi, taseurahkan bak rakan-rakan laén meunan. Göt rakan meutuwah, enoe keu ilée geutanyoe hanjeuet tritip that bilang rum supaya geutanyoe meunoe bék sampoe keucoblosan sehingga jeuet keu negatif thinking. Jadi malam-malam singoh ta-sharing lom. Sharing nyoe jih hanjeuet sering-sering tritip that. Jadi ban tritip that teuh haba ban caplok bau, BO kan terpelintir. Enoe keu ilée lôn akhir kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.